Kampe de, patami, patami de. Lima senam tadi, no, mi papa dah. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua. Oke. Bilang ini. Ya. Tadi dada, dada, dada. Lele ada. Kan lingkungan ini ada. Tanah Pak RT ada. Ya, tentu bisa apa protokolnya? Cek. Tana Pak Pendeta Salusuta. Cek. Bisa apa tuh? Pendeta Taruk. Kata minum, bisa apa juga? Ya, makan minum ni. Oh iya. Pak, pusat tadi itu. Gitu. Mendapat ada tawanan, Bun. Fajar, Fajar, Fajar turun lah. Ya. Fajar. Saudara bersaudara. Bersaudara. Satu. Jadi kami. Masuk, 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 masuk sini. Sini kami. Satu, dua. Satu, dua. Oke. Oke. Ya. Tidak ini. Sekarang sudah mau dikubur. Iya, 13 April. Di mana? Di sini. Di sini ya. Oh, yang di kantong kita yang buah. Jadi sementara kita saksikan pembagian daging secara adat. Kalau ada namanya pembagian daging secara adat Toraja. Jadi ada lima ekor kerbau tadi dipotong dan dagingnya akan dibagi-bagi kepada penduduk di kampung. Oke, silakan, Ibu. Iya, pamit makan dulu, pulang. Halo. Halo, halo, halo. Salam dulu. Salam anak sama tetangga. Bela mi, Bu Guru. Oh, iya, iya. Selamat siang. Selamat siang, Yudi. Halo. Halo. Ada mi lagi. Ada mi lagi. Nanti keluar kalau malam. Sangalla TV. Iya. Kenapa, Bang? Oke. Lancar. Lalu gimana mulai? Iyo, nala itu. Iya. Apa teman tapa tu dolo? Masai pantale satu. Oh, masai pa to. Masai. Iyo, masai. Nala sate pa to. Indonesia kacau keadaan dulu te, di sana bintang dulu te. Ah, pernah bintang kau. Nah, ini kalau dilihat langit ini kayak tidak ada bintang ini. Kirim-kirim bintang dulu, keluarga. Tae' bintang dolo te, langi' la uran te. Nah, kirim-kirim bintang dulu supaya di uran. Ya, dari Timor Leste. Oke, Vincent. Vincent. Vincent Agustino. Oke. Iyo, belanna susimo to, ko kita ba montiroi, sangadi sa'bu bangngi, mupongan to. Nah, oke, Foni Wongkar, Ferry Wongkar, terima kasih. Alicia Laurencia, di mana ini? Di Rantepao, Kota Rantepao. Ini sebentar lagi jenazah dari Ibu Selvi atau Mama Claudia akan dibawa ke kampung halamannya di Ke'pe, di atas bukit, di puncak Gunung Lolai. Di atasnya Lolai, ya. Negeri di atas awan. Tapi kita harus menunggu selesainya pembagian daging ini. Sebenarnya rencana untuk penguburan besok, karena hari ini adalah hari pemotongan kerbau atau pembagian daging secara adat. Namun karena demi menghemat waktu, maka dilakukan secara pada hari yang bersamaan. Makanya pemotongan kerbau dipercepat tadi pagi. Namun karena pengerjaannya cukup lama juga, sampai ini belum sempat dibagi dan akan segera dibagi dulu ke masyarakat kampung, dan kemudian kita akan mengusung jenazah menuju ke puncak gunung atau ke Bukit Ke'pe. Oke, tae' bang ita pandiu, tae' bang ita. Bai mama pia tu ita na. Terima kasih Ferry Wongkar yang sudah berbagi rezekinya. Mereka lambat juga dikasih tahu. Oke, Julius Roy. Halo, Om Pit. Oke, halo, Om Julius. Om Roy. Selamat siang. Bagaimana kareba di Lemo? Oke. Iyo. Padahal mati tu bali la'bo' mi. TV berapa kalau ada acara baru kita panggil? Oh, kalau sini 1,5 satu hari. Pembagian daging, weh, banyak sekali daging kerbau ini. Nanti malam ini kita ma'tollo' semua ini. Oke. Wah, taro ulo saro la'bo' na bosku. Saro la'bo', saro asam, saro wase. Udah liu. Wah, ini saro la'bo' ini. Kalau kita punya parang dipakai ini, kita dapat upahnya, dapat upah. Wah, ini ana, ini bapak punya kapa'. Nah, dipakai tadi, dipinjam di tengah. Jadi bapak ini dikasih bonus upahnya. Nah, seakan-akan parang itu disewa, jadi ada dikasih daging sedikit. Nah, lumayan kalau banyak parang kita dipakai. Nah, dapat banyak. Pakannai video tu bapak jo sebelah mi yo. Oke, Aldi live dah tu. Bapak umur na ya, bayar kate. Ladies, ladies. Yo, ianna beres mo tu la'bo', oh, kipalaku mi sorong-sorong mo lako ta. Weh, buda ta la'bo'na bosku, weh. Oke. Weh, buda duku'na bosku. Ta wase. Wase, den mo. Ta san, ta la'bo', ta piso, weh. Oke. Kita ke ibu-ibu dulu, guys. Oke. Dari Rinding dulu. Keren ya. Ambil tondok dari Ke'pe semua ini. Ya, ambil tondok atau tokoh adat di kampung. Nah. Woi. Oke, mana bir bosku? Tapi warga. Masih ada. Masih ada satu botol. Oke. Tabur ke turun deh. Tabur deh. Cewek kayaknya. Nah, dari tadi pemirsa cari cewek, nah, tidak ada orang tua tadi. Iya. Boleh, boleh, itu pisang. Itu pisang. Satu, dua, tiga. Ini namanya pebuli. Oke, dipemale tong. Anu, anu, anu. Ajar. Ajar katanya. Apa dikua kande to? Ele ka, apa dikua kande? Sibentar kanasa te sulaku dumi kepe' ma'pebului. Oh, salorang. Ini jagung dipebului. Oke. Manarang duka kukua kande, manarang kukua kande. Eh, manarang. Oke, pebului mi. Mangtaduku miki. Talo ma, mai dari siap tata duku. Yo, yo, yo. Tangabu dari siap tata sangkarra. Tawata sangkarra. Tana mana ni? Tana Martina. Oke, tana tu. Tiada kami. Tahu ya, nak. Ada ganja di sana. Tana ti tabakaki. Yo, mika benti, ena tani, alai, batu tana tu, jalan dami. Tana tu, kumbuki. Ya, mika ni kita na tu, na, teman tahu mau main salah. Oke, semua masyarakat dapat daging. Nah. Tana nenetan. Sama tana. Tana nenetan. Tana nena rara, sepertiga. Tana nena. Geser. Ya. Coba tanam dulu ya. Tana nene kalau tolong. Tana ndo sampe kelompok. Tana ndo sampe kelompok. Tana ne batara. Tana ne batara. Asal Robert, apa tu aku, tak apa dibuka tu Robert dulu lah. Biar kasangambe mi. Ne Albert. Tak apa dibuka di sananta. Rantau iya. Tania Rene Ompit. Tana tama-tama rapa. Tana ne sara tamida. Tana Pongompit. Tana mere ko jotaka. Dan ta. Tana ne lapik so makale. Tana bara kotokomo. Tana tomo-tomo tagari. Tana ndo natuti to. Tana ndo natuti. Tana ne narante katombang. Tana ne narante katombang. Tana ndo nabarana. Tana ndo barana. Tana ndo natanan. Tana ndo tanan. Tana ndo nalamba. Tana ndo lamba. Tana ne harus liso kanan. Tana ne harus liso kanan. Tana ne Nelsa. Tana ne Nelsa. Tanan ne bata' satu bagian. Tanan ne lamba'. Tanan ne sia, maka untuk lamba'. Maka ne, baru bikin ne. Tanan ne ini, tak bisa. Oh, iya. Barat tau. Itu. Tanan ne na jadi, so, itu, Bang. Tanan ne na sa. Tanan ne na lis, rokok kombong. Ini bukan MM Toraja. Tanan ne na to, kombong. Tanan ne na raya. Tanan ne raya. Tanan ne pi to yasa. Tanan ne pi to yasa. Tanan ne na lute. Tanan ne na lute, lalu tondok. To. To. Tanan no na maya. Tanan no maya. Tanan to manana lo tabang. Tanan to manana lo sa. Tanan to manana lo to. Tanan to manana lo Lombok. Tanan to manana. Tanan to manana lo Kalimpong. Tanan to manana Kalimpong. Tanan to manana lo Kalimpong. Tanan ne na lo. Tanan ne boro. Tanan ne. Suta bang. Tanan ne na tilu. Tanan ne na tolo. Tanan ne na tolo. Tanan ne na solo. Tanan ne na solo. Tanan ne na osti. Tanan. Sip. Tanan ne na to. Tanan ne na to sampe to. Tanan ne na natan. Tanan do sini. Tanan ne na luma lo. Tanan ne tilu. Tanan ne na rapai. Tanan ne na rapai. Tanan ne na kale. Tanan ne na kale. Tanan ne na tolo. Cuma ada host di sana yang lagi di tongko. Komputer tadi pagi di sini di Rantepao. Tanan ne na tiso to. Tanan ne na tiso. Tanan ne na kati. Tana Nia' Kati. Tana Kaboro' to. Tana Ne' Narian sebenarnya to. Tana Toba Hekong. Iyo, iya, mani to lagi salah, to matua la mipakilala la kamai. Iyo, iya, mau kusala, tem to kimi kutana mati. Tana Mena Kabusa. Tana Mena Kabusa. Tana Mena Esra to. Tana Mena Esra. Dari siapa orang kata, satu lipong. Tana Seppu to. Tana Seppu to. Tana Benanda to. Tana Benanda. Anggotana PAM. Lagi Paul. Iya. Iya. Langsung berakhir. Bayam tu kaki mati tu singkio tu tau. Biasa itu lihat. Keluarga. Tana Ne' Mama. Tana Ne' Gusti Tanite. Tana Ne' Gusti Paperu. Tana Beleo. Tana Bedengen. Tana Belembang. Tana Poso. Tana Pongepa. Tana Nene' Namoni Erket. Tana. Tana Nene' Kele. Si. Tana Bena Lisa lako Mangkasa to, lo Tombang to. Tana Ne' Nova to Gama. Tana Ne'. Terpasang. Tana Ne' Rendi. Tana Ne' Naya, lalu ditanda. Anu, di dalam rumah. Tana Bapak Datu. Ada di dalam kamar. Tana mena to tama Rengger to. Tana tama Rengger. Tana Belari. Pasti anu, disenggol kapang. Di kamar. Anak, kalau kan di kamar itu, makanya mati tuh. Kalau kan di kamar. Ada lampu. Ada lampu. Anak. Napakilala komi to na. Miul. Tana Mia Dalpin. Tana Sampe Lalan to. Tana Sampe Lalan. Tana Pewagu. Tana Menose. Tana Nene kita sini. Iyo, baru dia minta izin, baru langsung. Tana Bena Batara. Tana Bena Batara. Tana Bapak Ledis. Tana Bapak Ledis. Tana Bena Pajar. Tana Bapak Pajar. Tana Bena Gusti Sapali. Tana Bapak Gusti. Tana Bena Silalan to. Tana Bena Nanti. Lalu. Tana Bena Rusli. Tana Bena Rusli. Tana Pak Rizky. Tana Pak Rizky. Tana Bena Pi Lombok. Tana Bena Pi Lombok. Tana Bena Mika Lotabang. Tana Bena Mika Lotabang. Tana Bena Tobing Joto. Tana Bena Tobing Joto. Tana Bena Restu. Tana Bena Restu. Tana Makaring Joto. Tana Bena Jeri Sokaran. Tana Ragu to, sama Masara. Tana Bena Bima to. Lombok to. Tana Bena Bima. Tana sama mana Kareng to. Tana Bapak apa misalnya to, Pak Kevin. Pakilala lalai. Tana Nene' Anno. Tana Nene' Narian. Ambil jo, bagaimana ngana? Tana Pong Lola. Tana Ambe'na Meri. Tana Ambe'na Tanta. Tana Ne' Bima. Tana Bapak Ayu. Tana Bapak Teddy. Tana Pariman. Tana, saya Pariman to, saya. Tana Bapak Nata. Tana Bapak Nata. Tana Bapak Nugra. Tana Bapak Nugra. Tana Ambe' Rina to. Tana Ambe' Rina. Tana Ne' Kapala to. Tana Ne' Rahel to. Tana Ne' Rahel to. Tana Nene' Naking. Tana Ambe' Nari. Tana Sampe dalam apa to? Gondrong. Tana Balla. Tana Lisu Joto Dama. Tana Ambe' Nadi. Iya, langsung, iya, pertama langsung dulu. Yo, tana Kore to. Iya, pertama dulu. Kami, pertama. Apa ini? Tana Mama Ipan, Balikpapan. Tana Mantan Benteng. Tana Ambe' Salu. Plastik. Tana Ne' Cama to. Tana Ne' Cama. Atau anu mau tama. Tana Ambe' Joni Lakapalu. Anu main DT. Tana Ne' Sanchez. Tana Ambe' Jeri Desa. Tana Mamanto, Tanite. Tana Ambe' Lapik. Tana Ambe' Pera. Tana Bapak Budi. Tana Potomi. Tana Ne' Beto sampai Tanite to. Yo, tabe', pasalai kendaraan ada oto 1480. Tabe' palengkapi, den keluarga la tassu'. Yo, terus semangat. Tana Be Nelsa. Tana Ne Napsa. Tana Be Seni. Tana Ronde. Tana Be Seli. Tana Bapana Kris. Tana Be Jemi. Tana Be Nova. Tana Be Karurung. Tana Bapa Tika. Tana Usu Nanta. Tana Menge. Tana Be Jendri. Tana Bang. Tana Be Nari. Tana Be Nanno. Tana Be Moren. Tana Doni Kalotolo. Nade, te para potuano, Bapak Anti bisa. Oh, mak kami ni atau pakuasaan nade, Bapak Anti. Tana Pala to. Tana Be na Roy. Sana de to, Bapak Anti, Bapak Misa to, kan lalu. Tana Sapu yang palu. Tana Be Kalan. Tana Bolong. Tana Rau. Tana Be Duma to. Tana Korinto to. Tana Bapana to. Tana Be Merlin. Tana Pong Patrick to. Tana Be Nobe. Tana Be Najil. Tana Teti. Tana Nistra. Tana anak na Be Nallo. Tana Be Alailo to. Tana Bagita to. Tana Nena Pikal. Tana Be Kisa. Tana Be Natirsa. Tana Be Jatri. Tana Ruru. Kusama maka kuparampo ina kukua, tamari pia pokare mina, anu kusama komi male mai. Ote, mo kilala pokare saba, mari komo komi. Sangalla TV to, Toraja Motex. Kais, beni Kais. Tana bena Gipen. Tana Bunga. Tana bena Nopsa. Tana Doa Katik. Tana Male. Tana Sanda lo. Tana Sanda. Tana Super Boy. Tana Super Top. Tana Angin ta. Tana Merani ta. Tana Mena Pandi. Tana Menesan. Tana Ruru. Tana Anak Nane Raya. Tana Menasir. Tana Merpen. Tana Mega Bindata, Bamba. Tana Alam. Tana Papa Santo. Tana More. Tana Mama Lili. Tana Nu. Tana Pallo. Tana Mena Teo Lopasa. Tana Sangalla. Inde tata. Tana Nobe Rijata. Sana de tana be so ide tole mati to. Tana Mena Lida. Yo, da' mito misianu ki parekan mito. La di to, jadi iaki jio metani to misian pokare lo me, sabar komi dolo. Yo. Da' ko padi ko apa mo ki parekan ni pa. Nah. Tana Be Moni. Tana Be Sindi. Tana Selli Jota. Tana Ti Jota. Tana Uli. Tana Lepong. Tana Palembang. Tana Mana Angel. Tana Kopi ta. Tana to Papua to, ini Resti. Tana Doa Puput, kan komi, tama mo, Lombok te. Parekan mi jong meno dolo. Jong mai, parekan mi jong meno, polo tanda dolo. Tana Anak Salu. Tana Sereng. Tana Anak Jami. Tana Jami Doto Esa to. Tana Mane. Tana anakna ambe'na to misa to. Tana Mama Iren to suling to. Tana Tampang to to. Tana Tomi to. Tana Dona Noel to. Tana Rendi to. Mangka to tiuru. Tana anakna ambe' Salu to, San. Tapu Lombok. Kanena. Tana Kanuna to. Tana anakna Konyo to. Tana Luther to. Tana ambe' Naran to. Tana ambe' Linton to. Tana anakna Pa Reski. Tana ambe'na Citra. Tana Ronald. Tana Sung to. Mutur kata Yosa. Tana Anis. Tana Anis to Yosa. Tana Dani de to. Tana Papa Ande to. Tana anakna ambe' Kisam to. Datu. Tana ambe'na King. Tana Jonto. Tana Pite. Tana anakna Tomate de to. Kota. Tana Ruru. Anakna ambe' Bota to, biasa. Tana anakna ambe' Kabusa. Tana Dani to, tana anakna ambe' Nabi to. Tana Anda to. Tana Mama Tenti to. Tana Danggo Waso to. Tana Sion to. Tana. Tana Sale to. To. Tana anak ambe' Nari to. Sau tanda-tanda. Bukan ada. Tana Soto, tana Pak Samto. Tana Nenek Kipen ini to. Ya, tana Muel rokko Hengkel to. Tana Konidun to. Tana Lotto. Tana Misa to. Tana to. Pamurani. Tana Padatu. Tana Pasambe Kutite. Tana anakna ambe' Lesson to, tana. Tana anakna ambe' Lesson, pokokna semi tana kami, jadi siap inde. Yo. Tana Kipin. Tana Bosku to, tana. Tana Raja to. Tana Torikkato. Ya, ada. Ini apa dulu, Pak? Muda pate. Tana mena Resna to. Tana anakna sanggeku Seppo to. Tana Merun. Tana to. Te sia matu to ko magi mako to. Kamu ambe' tolok ini na. Oh. Ya. Jadi anu. Lampu kan ini kate. Iya, ya, satu. Isetanu. Isetanu. Ya, jadi rampo upu'na mo inde to tu ma'lalan ada'na, la tapalumpunni mo te batang rabuk. Jadi pertama ambil kesempatan untuk foto bersama yang masih mau foto bersama di dalam. Kemudian selanjutnya, mewakili keluarga sekaligus juga meneruskan pengumuman majelis gereja, ianta sule dao mai Kaburu dako', tu sempatna den attunna sule dao mai, ko ta ma'ibadah syukur inde banua jam 6. Kutolepa sepulang dari tempat penguburan, kita kembali ke rumah ini untuk ibadah syukur jam 6. Kemudian rute yang akan dilewati, anak-anakku yang bawa motor, jangan mengambil semua badan jalan, kasih kesempatan orang lain untuk lewat. Rute yang kita lewati keluar dari rumah ini ke Jalan Serang, menuju ke utara, terus taru' lako arah Tikala. Ya, kutolepi, keluar ke Jalan Serang, terus ke Jalan Besar, taru' ke Tikala sampai di Ka'do. Ya, iamoto tu informasi, palumpunnimi, ke mangkai tu foto bersama, ke denpi tau ma'foto bersama, ianna tae' siamo, ta tutu'mi tu patti. Terus semangat. Ya, foto keluarga. Ya, ma'fotomo dolo tu semua. Bagi-bagi kelompok. Dikasih kamera yang asli, jangan kamera, dikasih ruang yang mengambil gambar. Ya. Om tantenya lihat selfie. Ya, om-om, tante dan bapaknya selfie dengan mamanya selfie.